Moria, jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken PA Morianta i bas minggu enda. Uga kerina beritandu, pasti Moria luar biasa. Salam tangguh man bandu kam kerina, senina Moria si kelengi kami i ja pe kam ringan. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, itemanindu kal kami. Seh maka banci denga kami lako ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria kami bas minggu enda. Layasindu Kata Dibata si jadi renungen kami enda gelah banci ipakeken kami i bas geluh kami. Endam pengarapen ras pertoton kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Yesaya pasal 30, ibenaken ayat 19 seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Ipasu-pasu Dibata me bangsaNa. O kam bangsa si ringan i Jerusalem, lanai kam pagi tangis. Tuhan perkuah kap, e maka adi tangis kam man baNa mindo penampat, ialoiNa nge kam. Tuhu Tuhan me si erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat, tapi Ia jine kap ras kam i je lako ngajari kam. E maka lanai kam perlu terdaram-daram kerna Ia. Adi nilah kam ku kawes ntah ku kemuhen, i bas dalan si e nari ibegindu me sorana arah pudindu nina, "Arah enda kap dalan, ikutkenlah." Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta minggu enda. Janah si jadi tema man banta i bas PA Morianta e me kam, ikutkenlah pengajaren. Mejuah-juah Moria i bas kita ngikuti PA Morianta enda. Tetap semangat kita kerina. Tetap ertedeh ate ukurta, lako banci iperbaharui Dibata gegehta, semangat termasuk kiniteken ras pengarapen nandangi Dibata. Adi ngerana kita masalah perbeben, adi reh kenca perbeben akapndu ku bas geluhta, perbeben e cukup mberat kal siakap. Janah adi reh perbeben si terus-menerus menerpa kegeluhenta, enda jadi sada peluang man manusia, emkapen jiwa-jiwa putus asa banci turah i bas geluh manusia. Putus asa, lanai semangat, hilang harapan, mbiar, trauma, ras si debanna banci saja mengikat kehidupan manusia. E maka jiwa-jiwa manusia mulai enda ncidahken biak-biak manusia pesimis. Ras pe manusia butuh jalan keluar. Ras jalan keluar enda jadi sada ketedehen ate manusia. Uga rehna masalah e minter min ateta lit jalan keluarna, ntah pe manusia butuh instan dalam permasalahan yang terjadi. Butuh manusia e instan solusi yang mereka butuhkan. Jadi i bas paksa si bagenda me, adina kerina si ibutuhkenna untuk mendapatkan solusi dalam pergumulan dan perbeben kegeluhenna langa datna, i jenda me manusia kembali melihat kiri dan kanan. Kuja nge enda harus enda idarami, kai nge enda harus ilakoken gelah banci pulah i bas perbeben e. Bagem sada hal si teridah. Arah renungen si jadi bahan PA Morianta enda, ibabai kita sebagai Moria. Uga Dibata enda ncidahken sada perbahanenNa man banta, bahwa di dalam pergumulan itu, gegeh Dibata tetap lit i bas kita. E maka arah perbeben kiniseran kegeluhen si inanami kita, Tuhan tentu memberikan pendidikan-pendidikan man banta, gelah banci i bas perbeben si inanami kita e, dat kita pesan moral si erbahanca kita megegeh, si erbahanca kita tetap enda reh ndahi Dibata i bas kerina situasi kegeluhenta. Lako banci enda silakoken, apa yang harus kita lakukan? Gelah banci enda terwujud i bas kegeluhenta, kita reh ndahi Dibata i bas kerina situasi geluhta. Diingatkan kita dari kebenaran firman Tuhan si menjadi renungen PA Morianta. Si pertama lebe yang harus kita ingat adalah, hidup adalah sebuah proses si man dalanenken. Kegeluhenta i bas doni enda, kita sudah terbiasa sekali hidup dalam kegeluhen si serba instan. Adi kita sakit, pedas min ateta sehat. Adi lit masalahta, ter min ateta lit jalan keluarna. Kita tidak mau menjalani proses panjang. La kal sedap nggeluh i bas perbeben. Umpamana ketika kita sakit itu, la kal kepeken empelawes pinakit e bagi rehna ku kita. Butuh proses. Bage kam kepeken kerna keselamatenta i adep-adepen Tuhan. Itu adalah satu proses yang panjang yang harus kita jalani. Seh maka kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, kita tetap hidup dalam keselamatan yang harus kita jaga dan kita tunjukkan di dalam sikap hidup kita. Tapi melala kita la siap kerna si e. Sama halnya ketika bangsa Judah ngenanami perbeben-perbeben si mberat. Bangsa enda mbiar, bangsa enda enggo eraru ate, bangsa enda dalam hidup ketakutan yang berkepanjangan. Seh maka bangsa enda lanai ku Dibata mindo gegeh, tapi mindo gegeh ia ku bangsa Mesir. E enggo lit niatna, ku je kita mindo gegeh, bangsa enda megegeh, peralaten perangna pe canggih megegeh ras si debanna. Adi ku ia kita mindo penampat, pasti kita akan selamat. Sebab ancamen bangsa Asyur si lit i bas kegeluhen bangsa Jehuda sudah di depan mata. I jenda me Jesaya ngatakensa maba bangsa Juda, ula, ula. Ula kal kam mindo penampat man kalak Mesir. Adi mindo penampat kam kari man kalak Mesir, berarti kam enda enggo ngikutken peraturen-peraturen cara kalak ah beribadah, enggo ikutkenndu kerinana, sebab kam genduari di bawah pengaruh kekuasaan Mesir adi ku je kam mindo penampat. Tapi mintalah kepada Tuhan. Ku Dibata kam mindo gelah banci arah pengajaren Dibata iteguna kam kai harus ilakokenndu. E maka arah bahanta enda ikataken Yesaya i jenda e maka, "Mulihlah nembah man Tuhan." I bas kam reh ndahi Dibata lit je penyembuhan nandangi perukurenndu, lit je pengapul si ibereken Dibata, ras lit je kekelengen si erbahanca kam lanai tangis, si erbahanca etehndu ku ja kam enda ibabai kegeluhenndu. La bene kam kari, tapi ndatken keselamaten adi mulih kam kempak Dibata. Enda sada pengajuk si ibereken Yesaya man bangsa Yehuda, gelah bangsa enda tidak berpaling lagi dari hadirat Tuhan. I bas reh ndahi Dibata bangsa enda ndatken kai si iperlukenna. Bangsa enda aman, bangsa enda tentram dalam lindungan Tuhan. E maka tole pe ikataken Jesaya i jenda sada penegasen bahwa Allah hadir i bas perbebenndu i bas ayat 20. Dibata lit i bas perbebenndu e. Dia turut hadir nemani kam, mbereken pergegeh, mperdiateken kam gelah banci tetap selamat kam ras ngasup kam ndalani perbebenndu e i bas pimpinen Tuhan. Enda me si ipersingeti Yesaya tole. Gelah bangsa enda la larut i bas masalah yang terjadi. Gelah bangsa enda la mindo penampat man bangsa si lit kekurangenna di hadapan Tuhan. Tapi bangsa ini betul-betul dalam situasi ketakutan, dalam situasi perbebenna. Ku Dibatalah kembali, sebab di situlah jawaban yang pasti, ya dan amin yang akan kita terima dari pertolongan Tuhan. E makana selanjutna ikataken Yesaya i jenda, "Fokuslah tetap ku bas kempak tujun geluhndu i bas pimpinen Dibata," i bas ayat 21. Sebab enda banci ilakoken adi kam nggit enda ngikutken ajaren-ajaren si ibereken Dibata man bandu. pasti kam selamat. Jadi kininggiten bangsa enda ngikutken pengajaren bagi kata temanta ndai, enda me erbahanca bangsa enda ndatken gegeh, ndatken perkuah ate Dibata. Mereka sanggup menjalani kehidupan adi bangsa enda nggit ngikutken pengajaren si ibereken Jesaya, termasuk si ibereken Dibata man bana. Bage pe kita ku bas kegeluhenta, senina Moria. Ula daramindu solusi adi melala perbeben geluhndu, solusi si deban selain ku Dibata. Kai pe si itawarken doni enda, adi papak kita secara kiniteken, loman ikutenken. Adi usahandu bangkrut, usahandu la jelas, masa-masa pandemi enda, ula pindo gegeh, pengelaris ras kai i bas si meteh wari, tapi pindolah perkuah ate Dibata i bas kam ndalani kerina kegeluhenndu, usahandu, anak gutul, ari la ersada i bas jabu, pinakit ras si debanna. Tuhan turut serta dalam pergumulan si ihadapi kita. Dia pasti memberikan apa yang kita butuhkan, walau pe kai si ipindo kita la bagi ukurta, tapi adi bagi sura-sura Dibata man banta, tidak pernah membawa kecelakaan man kalak si tek man bana. Ikutken pengajaren Dibata e, ikutken uga kita ituntun lako banci nggeluh i bas kuasa ras kebenaren Dibata i bas geluhta. E maka i bas minggu enda, tentuna si jadi sharingta ras aksi i bas PA Morianta lit dua. Si pertama, turikenlah pengalamenndu tupung jadi kiniseran. Umpamana, ngalaken pinakit, anak la bagi ukur, la sada ari ras perbulangen, kematen, uga nge carandu i bas ngalaken kiniseran e. Tentu adi situasi bagenda iperhadapken ras kita, erbage situasi caranta ngalakensa. Lit deba jungut-jungut, lit deba enggo ngelabuh, lit deba enggo makin erkiteken masalah e, lit deba lanai atena ertedeh ate reh ku rumah pertoton. Lit ka deba ertoto nge ia rusur, tapi pertoton nge enda rusur lit, tapi bas ukurna atena peratena ras si debanna. Lit ka deba tutus nge ia bertekun dalam doa, berpengharapan dalam iman, erbage-bage situasi. Janah pernah nge nilah kam i bas pengajaren Dibata nari erkiteken kiniseran, lit deba pernah, lit lang. Tapi kai pe enda situasi si terjadi bas kegeluhenta, senina Moria, penungkunen si nomor sada enda menggiring kehidupen kita, gelah kinitekenta enda tetap enda bertumbuh i bas perbeben geluhta. Jangan sekali-sekali menolak pergumulan hidup. Hadapi persoalan itu akan diselesaikan oleh kebaikan dan anugerah Tuhan yang menyertai kita. Bacandu kari i bas Yesaya 30 ayat 18. Si nomor dua, turiken kesaksindu mereken pengajaren nandangi anak i bas masa COVID-19 enda. Ya, kesaksinta pasti melala, apalagi kapndu kita jadi guru dadaken man anak-anakta. Kita enda mereken pengajaren e tempa-tempa kurang digembleng siakap lalap anakta gelah banci masa depanna lebih cerah dan indah. Tapi kai kapndu si kurang si bereken man anakta? Terlalu mengejar-ngejar bagaimana dia sukses di masa depannya. I bas masa pandemi enda, ula ka min masa pandemi enda anakku enda la pagi ndatken sura-surana alu mehuli ateta. Lupa kita memperkenalkan kebaikan Tuhan bagi hidupnya. Amin pe si perkenalkan, kapasitasnya terlalu sedikit kita berikan kepada anak kita. Padahal pengajaran Tuhan itu, jika kita imani dan jalankan, tidak pernah membuat kita kecewa. Bagem kekurangenta selaku Moria i tengah jabu. Amin pe enda melala ka nge enda kekurangen bas renungen PA Morianta bas minggu enda, si sempurnaken i bas kita ngikuti PA Moria kerinana. Tetap semangat Moria, selamat mengikuti PA Moria man bandu kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur ikataken kami arah katandu Tuhan, pasu-pasu enda, gelah banci erguna i bas kegeluhen kami anak-anakndu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.